返してくればよったな。Jälle sinä puole kisu, et oma piirkonnas koristan ma risu. Mut sooni on kylästämäs varga näku hui, teki vajatus, kus on mu pesapalli nui. Bum, ja vastu su pead käib lööksest, sinu sita pärast jäi pooleli mu söök. Perse kõik muu, su munandit kastreerin, mu koerale see meeldib, need talle siis serveerin. Mõnuga neid järab, see on alla vööd löök, ise oled süüdi, et su kohaks on mu põrguköök. Siin ma olen boss, see on minu elu ase, parem meelega siin juba enne maha laseks. Naabrivalve siin kvartalis on ju sit, see pärast nõnda tihti kasutan ma sõna vit. Kui ise ei tegutse, keegi midagi ei tee, hommikul on kiridel su BMW. Klaasid löödud pruu, läinud stereosüsteem, korter ka tühi, mida nimetaksin veel. Hullemaks vist asjad enam minna ei saa, seadused ei toimi, neile ütlen paka. Kui sa mind kuuled ja mõtled samamoodi ja leili ajavaksin asja, mida näed, siis ära maga nagu tegid siia maani, vaid lõuga sõitmiseks, sea rusikasse käe. Ära lase tiblad verse, tõmmata lohku, langetatud otsus, sisse sõida naad. Oma kodu ees ära, siis kohku, selline on elu, kas tahad või ei taha. Naabri aknan, küll passib vana mutt, kuid silme ei seleta ja kuivand on tutt. See pärast temast pole mingit kasu, kui lumpenite käng ei anna mulle asu. Siis ohjad võtan oma kätte ja pätte, ma ohjeldan, kes võõrast vara tahavad saada kätte. Vanglas sulle kohta ei ma reserveeri, vaid ise sind jebi ja eksterminieri. Sest kaagil puudub au ja kuuluvustunne, vaid narkoosi läbi suigutab end tunne, kuid selle nimel mina tööd ei tee, et mu vara läbi torgitud saaks kellegi vee. Hinnang on antud ja puudub arutelu, jääb vaid oma kohtu nautimismelu. Sest sita peades pole kahju, kel puudub kontseptsioon, see pärast täna keelan käsen, lasen ja pool. Sõidan lõuga mitte korra, vaid päris mitu, kui sa hui veel minu ukse alla situd. Olukord on imelik, kui oled süütu, pead enese kaitse vahendeid kasutama tüütuid. No mis jama siin toimub, kui käes tukk, siis parem eest hoidu, sest need on viimased sõnad, mida sa kuuled, su perse augu näen, need nagu litsi huuled. Mingit jama ei aja, see on mu tees, kui mu ei kõlba, ise omad reeglid teen. Nii et ära pikalt, siin koini, kõht on jamas täis, teele saadan ma pommi. Boom. Kui sa mind kuuled ja mõtled samamoodi ja leili ajavad siin asjad, mida näed, siis ära maga nagu tegid siia maani, vaid lõuga sõitmiseks, sea rusikasse käe. Ära lase tiblal perse, tõmmata lohku, langetatud otsus, sisse sõida naad. Oma kohtu ees ära, siis kokku, selline on elu, kas tahad no, või nii, ei no, taha. Nii, no, nii need asjad siis käivad, mõtled siin rahulikult oma ette elada, olla korralik, elada nii nagu ise tahad. Ja siis tuleb äkki kuskilt mingisugune munn, kes sunnib sind oma põhimõtteid muutma. Kuradi afsi juhke raisk, mõtled, et on ilgelt kõva mees ja nüüd on asjad nii nagu tema tahab. Aga siis võtta arvesse pedekas siuke, et ma ei leppi sinu arvamusega. Mul on oma elu ja minu poolest võid sa kogu täiega perset künda, mölakas. Ainus asi sinule tähelepanu pöörata on sinust pask välja peksta sa 10-sentimeetrise kaliibriga homolipu. See sita neelab ajudeta debiil, aju nagu müts peas, lõua alt tumb sõlme seotud raisk, pedekas. Fuck.